Qamata kanxele kamakhanda, qamata kantsikane wakudaladala, qamata kazinceba kamhambi, fihlakalo karhatebe kamthimkhulu. Velelu Ramaphosa kaloku umnika amandla okukhokelela ilizwe alithathe olibeke kanana. Ramaphosa ndigcwel'amanxeb'ezandleni Ramaphosa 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 Zulwalihle fihlakalo ngcwele nkulunkulu onamandla onke, Thixo wabaprofeti bakudaladala. Sibonisa indlela kaloku kuba umbutho weSizwe ungcangezingxangxasini. Yemadoda ndicela ukubuza kaloku, ndicela ukwazi ukuba ingaba sade safika nekanana, ingaba side safika na ekanana, ingaba sifikile nekanana sade sedlula kusini na, kuba indlela isuka yamnyama. Ndilungiseni kwathi kanti mna bendilele, kwathi kanti mna ndilele, kwathi kanti mna ndisalele. Ndithanda imbongi enguzamabhatyi, xa isithi ndinochuku nje ndiyaqaqanjelwa. Ndithanda uprofesa Abnanyamende UCT, xa esithi abafazi bafuna ififi lenyathi bafuna imbabala, hlaze bazibona ukubhitya nokuvuvuzeka amazinyo ezinja. Hlaze abantwana bakhale bathi indalwimbi, kuba kunanamhloko uthina sizalala ngendlala. Omafundi afundise khanichacha ingubo bumnyama nikhanyisela uhlanga. Humaningqina madoda kuba umbutho weSizwe uyazika, uziko kwenqanawe kaJona. Humaningqina madoda kwilizwe liphindele jiphetha. Ukuba ungohlulakala Ramaphosa uyakube usibulela isizwe. Bawukhala oKhrisani, bawukhala oPeter Mukhama, bawukhala oSabelo Phama, bawukhala oSteve Biko, bawukhala omama uWinnie Mandela, bawukhala oTata uMandela. Sihamba nawo nomzabalazo simanxeba-nxeba, sigcwele amanxeba o-1980, sigcwele amanxeba o-1990.